Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang mawujud juga adanya. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus menerus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala ilmu yang bermanfaat, dikuatkan iman kita sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah insyaallah, amin ya rabbal alamin. Hari ini kita mengulang-ulang, membulik-buliki pelajaran tentang sifat-sifat Allah. Kita mulai daripada sifat yang pertama, yaitu wujud. Sifat yang pertama dan utama, yang paling penting, yaitu Allah bersifat dengan wujud, Allah ada. Nah, karena imbanya sudah kita yakin, kita percaya Allah ada, hanya kawa bekisah sifat yang lain-lain. Amun yang pertama ini aja sudah kada percaya, orang kada percaya Allah Ta'ala ada, ya bangalih-ngalih berkisah seterusnya, habis kisah sudah. Jadi dimulai di sini dahulu nih, yaitu kita meyakini bahwa Allah Ta'ala itu ada. Allah Ta'ala itulah Tuhan kita. Wujud artinya ada. Wajib kita meyakini Allah Ta'ala itu ada. Walau kada biasa melihat, karena memang Allah Ta'ala kada kawa dilihat lawan mata di dunia. Nah, la tudrikuhul absar, tidak bisa mendapatkannya oleh penglihatan. Wa huwa yudrikul absar, tetapi dialah yang mengetahui penglihatan. Artinya kita kada kawa melihat Allah, Allah nang kawa melihat kita. Tetapi bukan berarti ketika kada kawa dilihat berarti kada ada. Nah, itu kada pintar bila orang berpikiran kayak itu toh. Terlalu cepat mengambil kesimpulan. Bilanya kada kawa dilihat berarti kada ada. Banyaknya nang kada kawa dilihat. Tapi ada. Angin misalnya, ya kalau lah angin kada kawa dilihat, kalau percaya kita berataan ada angin. Roh di orang hidup nih ada rohnya, kada kawa dilihat roh pada mesti ada. Jadi kesimpulannya tadi percaya aja kita Allah Ta'ala ada. Nah, dari mana dalil? Nah, karena dalilnya itu adalah dari makhluk ciptaannya. Jadi kita meyakini Allah Ta'ala ada itu dengan melihat ulahannya. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Jadi iya ini ulahannya, mananya ulahannya tadi langit 7 lapis ditambah lawan bumi, ditambah apa aja yang ada di langit, apa aja yang ada di bumi, yang sabarataan artinya tah ini ulahannya. Allahul ladzi khalaqa, Allah lah yang menciptakan. Nah, dan ini yang paling penting mulai pamulaan ayat Quran tah, pamulaan Quran diturunkan. Napa ayatnya? Pamulaan benar Quran turun. Iqra
Nah ya kalau lah itu pemulaan benar tuh sudah mengatakan bahwa Allah nang menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, jadi ini khalaqnya itu tadi bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Jadi artinya kita memang kadakawa melihat Allah langsung. Tetapi bahwa Allah itu ada, Allah itu Tuhan kita, itu mudah benar, nyaman benar untuk diketahui, yaitu melewati ciptaannya, melewati ulahannya. Nah apa aja barataan nenena ulahannya. Namun kayak kita berada di majelis kita, di majelis taklim kita ini kita yakin benar ada tukang. Karena ini barataan gawian tukang aja nih, mulai lantainya, tihangnya, hatapnya. Ya kalau lah mesti ada tukang, kada mungkin ini ada dengan sendirinya. Walau pian kada melihat waktu baulah majelis taklim ini, kada melihat waktu orang mau ulah masjid kita ini dan seterusnya. Nah itu contohnya aja, melihat benda-benda apa aja nang ada di tangan pian, ada besian gelang, ada besian utas, mesti ada nang tukang ulah. Itu kada mungkin si amas membentuk dirinya sendiri. Berubah. Nah melihat banyu dicangkir, ya kalau lah banyu teh mesti ada nenang maulah banyu tehnya nyaman benar. Melihat nasi di piring, dan melihat piringnya mesti ada nang tukang ulah. Jadi masa melihat nang kayak itu masih melihat alam semesta ini masih kada percaya aja lagi ada nang tukang ulah. Dan walau kita kada melihat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu. Nah, sifat pertama dikenalkan di situ adalah Alladzi khalaq, dialah yang menciptakan. Allah Al-Khaliq, yang maha menciptakan. Bahkan sebujurannya kita sudah dahulu belajar, la khaliqa illallah. Pada hakikatnya tidak ada yang menciptakan kecuali Allah. Hal min khaliqin ghairullah. Hal min khaliqin ghairuh. Apakah ada yang mencipta selain Allah? Jawabannya kada ada. Kalaunya ada yang menciptakan tadi selain Allah, itu kisah-kisahan benar aja. Misalnya tadi tukang bisa beulah rumah. Napa bagian rumah nang bujur-bujur diciptakan oleh tukang? Jawabannya kada ada. Kayu misalnya ulahan Allah, batu ulahan Allah, samin ulahan Allah, pasir ulahan Allah, tukangnya ulahan Allah. Jadi berarti siapa nang mencipta sebenarnya? Allah. Inya nyepintar, tukangnya, otaknya ulahan Allah, kepintarannya ulahan Allah, tangannya ulahan Allah, keterampilannya ulahan Allah. Kayak itu dasar cuma nang menciptakan Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Lalu salah satu daripada nang diciptakan Allah yaitu manusia. Jadi dimulai daripada manusia aja dahulu, diri kita sendiri aja nih salah satunya ini Allah nang menciptakan. Bukan abah. Kalau emang ngira aku nih ulahan abah, atau abah ikam nena kayak ulahan kok. Allah Ta'ala memadahkan, Allah menciptakan manusia itu daripada alaq. Khalaqal insana min alaq. Karena mungkin manusia tahu sudah asal usulnya ketika terjadi perkawinan. Nah itu di situ ada mani ngaranna. Jadi amun diciptakan daripada nutfah itu barataan tahu. Cuman nang kada tahu prosesnya itu bahwa daripada nutfah itu napa selanjutnya. Nah itu nang kada kawa diketahui amunnya kada dilajari oleh Allah Ta'ala. Bahwasanya manusia itu daripada nutfah tadi dijadikan alaqah ngarannya tadi, min alaq, sesuatu nang menempel di rahim berupa darah. Jadi kayak darah begumpal menempel di rahim. Itu pertemuan tadi antara sperma ngaranna lawan apa itu? Lawan telur, sel telur ngaranna berubah karena itu menjadi alaq ngarannya kayak segumpal darah. Bahkan kayaknya ada di dalam ayat lain itu
summa khalaqna nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqata mudghah. Kemudian karena kami ciptakan daripada segumpal darah tadi mudghah. Ada nang artiakan mudghah itu seperti sabujurnya kada amun segumpal daging kaya daging nang dikunyah-kunyah. Mudghah itu kan nang di mamah bahasa kita atau dikunyah dadah kayak daging. Jadi asalnya kayak darah lalu berubah jadi lebih keras lagi kayak daging nang hancur. Ngarannya mudghah. Ini inilah kisah nang ini nang hanyar diketahui oleh kedokteran itu sesudah lebih daripada 1000 tahun sejak diturunkannya Al-Quran. Jadi proses perubahan daripada sperma tuh sampai jadi bayi itu dengan alat-alat nang canggih itu hanyar aja diketahui sesudah lebih daripada 1000 tahun Quran menjelaskan kisah ini. Jadi nang hanyar 200-300 tahun nang lalu lah, bahkan mungkin kurang kayak itu sekitar 100 tahun nang lalu aja kurang hanyar tahu kayak apa proses terjadinya bayi di dalam rahim. Kayak itu sesudah ada alat-alat kedokteran nang canggih. Di Quran lengkap sudah menjelaskan bahwa itu Allah nang maulah tuh. Si Abah tadi kisahnya nang mengaku ikam ulahan kok. Coba kisahkan kayak apa prosesnya baulah. Kayak apa daripada mani dirubah menjadi alaqah, daripada alaqah dirubah menjadi mudghah, daripada air mani tadi lalu berubah jadi segumpal darah menjadi segumpal daging. Tanyakan lagi selanjutnya dari segumpal daging berubah jadi apa? Kada tahu. Allah Ta'ala nang mamadahkan fa khalaqnal mudghata idhaman. Daripada mudghah segumpal daging itu kami rubah lagi, ujar Allah, kami jadikan menjadi tulang. Jadi anehnya itu bukan daging bedaulo, itu tadi bahan nang jadi tulang. Jadi darah kemudian mudghah tadi itu akhirnya berubah menjadi tulang. Jadi tulang bedaulo sakalinya kita. Lalu fakasaunal mudghata fakasaunal idhama lahma, hanyar karena tulangnya itu tadi perlahan-lahan diliputi oleh daging. Jadi dagingnya berdudi karena jadi model kayak lendir nang menempel di tulang itu lama kelamaan berubah menjadi daging. Lalu tertutuplah tulang tadi di dalam daging. Lalu karena perlahan-lahan daging tadi berubah bentuk sesuai lawan tulang nang di dalam. Jadi tulang nang di dalam tadi berubah jadi tengkorak, berubah jadi tulang tangan, tulang paha, tulang rusuk dan seterusnya. Maka lalu berbentuk dengan perlahan-lahan. Summa ansha'nahu khalqan akhar. Kemudian kami jadikanlah bentuk nang lain. Jadi asalnya kayak begumpal bener aja daging tadi melilit tulang lalu berbentuklah perlahan-lahan timbul kepalanya. Walaupun jari tangannya kayaknya hanyar kelihatan jariginya masih rampit aja lagi terakhir kayaknya perlahan-lahan memecah tapi sah. Kalau pak matanya perlahan-lahan tapi sah mulai tumbuh bulu matanya, mulai tumbuh rambutnya. Wajah ini kawa sudah diikuti itu melewati alat ngarannya USG. Jadi semakin rajin USG ya kalau lah semakin tahu kayak ini sudah bentuknya, kayak ini sudah bentuknya. Kayak itu tadi dasar bujur itu sudah 1400 sekian tahun yang lalu sudah dikisahkan Allah. Allah yang menciptakan kita. Jadi maksudnya apa sekarang? Maksudnya tadi melihat awak kita ingat lawan Allah. Nah di sini sebenarnya pelajarannya karena supaya kita tahu napa haja Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah lah yang menciptakan langit dan bumi dan isi dan apa-apa yang berada di antara keduanya termasuk diri kita. Jadi apabila kita melihat diri kita ini ingat lawan nang tukang ulah diri kita yaitu Allah. Napa aja dari bagian diri kita nih. Melihat tangan ini ulahan Allah, melihat batis ulahan Allah. Waktu kita baca ramin ingat ulahan Allah. Baca doanya doa baca ramin. Kenapa doa baca ramin? Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Bujuran nala bano ulun nanjak di tes nih. Ingat juga kalau tadi waktu baca ramen hendak tolak tadi teh. Banyak ada ingat. Kayaknya diingatakan ayat itulah Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi.
Allah nang membaguskan penciptaan kita. Paling bagus sudah rupa manusia nih. Allah nang membaguskan, Allah nang memandangkan bahwa kita nih paling bagus. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsan itu sebaik-baik. Kadada nang lebih baik daripada manusia nang ada di muka bumi. Makanya kada pernah manusia tuh waktu baca ramen lalu tak ucap, jaka rupaku dijadiakan kayak gajah misalnya, jaka rupaku diulah kayak babi, kadada. Atau untungnya jaka muha kayak warik, kadada. Barataan merasa untung jadi rupa manusia. Itu kadada nang merasa lebih bagusnya napa aja. Walau kadang-kadang kita melihat anak kucing ya, kalau jalangkarnya bagusnya anak kucing, hakun lah muhabian berubah jadi muha anak kucing, kada hakun. Melihat napakah bano tuh asa bagus benar. Melihat kupu-kupu ya kalau lah bagus benar kupu-kupu, hakun lah muhabian dirubah kayak muha kupu-kupu, kada hakun. Seram pian muha kupu-kupu tuh cangangnya bujur-bujur, matanya gonol kayak itu, besi singot kayak itu panjang. Kadanya bagus bang, bagus manusia. Jadi sebenarnya tadi sederhana aja, ini cuma luar biasa hasilnya. Nah, kita meyakini Allah Ta'ala ada. Nah, walau kita kada melihat keberadaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kada melihat Allah Ta'ala, tetapi nang kawa kita lihat ulahannya, makhluk ciptaannya. Ini adalah dalil wujudnya Allah. Jadi makanya karingkasannya kan bilanya kita belajar wujudnya, apa nah karingkasan pelajarannya tah di antaranya wujudnya makhluk, dalil wujudnya Allah. Nah itu karingkasan di antara kesimpulannya tah. Wujudnya makhluk, dalil wujudnya Allah. Jadi ini kesimpulan pelajaran wujud. Wujudnya makhluk, dalil wujudnya Allah. Arti dalil menunjuk kepada wujudnya Allah. Maksudnya pulang tujuannya supaya karena kita bila melihat makhluk ingat lawan Khalik, ingat lawan Allah. Jangan sampai terbatas kepada melihat makhluk benar saja. Sudah melihat makhluk, melihat aja tadi. Jadi kalau kita tadi melihat manusia, ingat nih asalnya berasal daripada sperma, daripada air mani, lalu dirubah menjadi segumpal darah, lalu dirubah dari darah menjadi segumpal daging, dari segumpal daging dirubah lagi menjadi tulang, dari tulang lalu diliputi oleh daging, lalu dibentuk perlahan-lahan sampai menjadi sampurna, imbas sampurna lalu dilahirkan. Namun hendak dirinciakan keajaiban-keajaibannya itu luar biasa. Saling banyakkan keajaiban-keajaiban nang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah makanya di dalam Al-Quran itu saling banyakkan. Kita ini disuruh bali lihat, disuruh memperhatikan, tetapi bukan sekadar memperhatikan. Ujar Allah misalnya aja pulang kalau di ayat nang lain lah. Dan kebanyakan ini ayat-ayat nang kakak ini adalah ayat-ayat Makkiyah ngarannya. Ayat-ayat Makkiyah itu artinya ayat-ayat nang turun di Mekah. Banyak benar Allah malajari cara kita memandang makhluk, cara kita berpikir dengan benar. Nang dengan cara kayak inilah iman kita menjadi kuat. Misalnya aja di dalam surah Al-Ghasyiyah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kalau orang Arab itu bilang saben hari ya melihat unta atau saben hari biasa aja sudah melihat unta, tapi mungkin nang dipikirkan macam-macam, lain-lain. Allah Ta'ala malajari nang bujur kayak ini. Afala yanzuruna. Apakah mereka tidak memperhatikan ilal ibil kepada unta? Tapi kada bemandak sampai di situ aja. Kaifa khuliqat. Nah di sini nang pentingnya tak. Bagaimana dia diciptakan? Siapa yang menciptakan? Allah. Jadi nomor satu dulu nang paling penting ketika melihat unta, bukan sekadar terbatas, ini unta laki, ini unta bini, ini unta lamak, ini unta kurus. Kadang kayak itu, ini larang untanya, ini murah. Bukan itu, tetapi ini ciptaan Allah. Nah itu nang penting. Jadi kata-kata khuliqatnya tuh itu nang penting, itu nang membedakan di zaman jahiliyah lawan sesudah kedatangan agama Islam.
Kalau di zaman jahiliyah tadi mungkin belanya melihat unta, oh bagus ini unta, ini kawat dilombakan, oh ini untanya bagus, ini bibit unggul, kakak itu aja, ini unta murahan, ini kada macam mungkin kakak itu aja tuh dunia aja nang terbayang. Tetapi ketika datang agama Islam, Allah malah jari, ikam bila melihat unta, coba perhatikan, kayak apa Allah menciptakan unta dengan segala keajaiban-keajaibannya. Nah, lalu balaluan melihat unta berhubungan lawan Allah, bahari mungkin lawan duit, bahari lawan nang lain-lain. Sekarang melihat unta hubungannya lawan Allah. Nah kayak itulah dikiasakan nang lain. Bila kita melihat sapi, ingat akan Allah. Melihat kambing, ingat lawan Allah. Melihat itik, ingat lawan Allah. Melihat ayam, ingat lawan Allah. Melihat kucing dan lain-lain. Apa aja binatang. Maka nampak di situ tadi keajaiban-keajaibannya diberi Allah, keistimewaan-keistimewaan, dan itu menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ajaibnya unta adalah sekali minum, unta itu beberapa imbir kayaknya sekali minum, toh kada tahu bisa sampai 30-40 liter sekali minum. Mun banyak bener kalau coba mun kita minum 2 imbir, napa habar? Kada kawa. Unta minum terus sebanyak-banyaknya. Nah, imbah sudah diminum, banyunya itu bukan sekadar jadi banyu, tetapi banyu itu berubah di dalam awaknya unta itu berubah menjadi lemak. Nah, lemak baku artinya banyu itu berubah menjadi baku, dan kumpulannya di mana andaknya di punggung unta. Jadi ada ngarannya punuk. Punuk itu wadah banyu sebujurannya, tetapi bukan banyu nang cair, banyunya itu berupa lemak. Nah, jadi beandak di atas, model kayak kita beisian tong banyu, tawar ngarannya ada. Kalau diandak banyu tuh diandak di atas supaya kayaknya nyaman mengalir ke bawah. Nah, sesudah itu tahannya berjalan di padang pasir siang malam itu kawa ujar 40 hari. Kadang minum lagi. Nah, ajaibnya tak. Kenapa maka sampai diulah Allah kayak itu? Karena memang di padang pasir itu banyu ngalih. Jarang-jarang karena hanya terdapat banyu. Jadi selama 40 hari atau sebulan atau lebih tadi, inya banyu itulah karena perlahan-lahan lemak tadi sesuai lawan keperluan berubah. Jadi banyu itulah nang membasahi karongkongannya. Itulah karena nanggasan keperluan-keperluan di dalam tubuhnya. Kan itu sebutin contoh aja tuh. Apakah unta nang bisa beulah saurang kayak itu? Jawabannya kada mungkin. Kita manusia nang sakulah ini aja gen bingung memikirkan kayak apa merubah banyu tadi menjadi lemak, kayak apa kayak membulikakan lemak itu perlahan-lahan jadi banyu sesuai keperluan. Kan kada sanggup kita memikirkan itu cuma salah satu daripada keajaiban unta. Banyak lagi keajaiban-keajaiban yang lain. Unta itu karena diperluakan perjalanan jauh, kadang-kadang tuh sampai bukan hanya siang hari, itu sampai malam hari bisa ini berjalan full tanpa istirahat. Amunnya waktu dipaksa, walaupun dia memberi maras juga, cuma amunnya wayah diperluakan tuh kau aja malam hari pun dia siap berjalan. Cuma nang penting ada hiburan. Jadi unta memerlukan hiburan di situ. Kisah nang Al-Hadi itu nasyid orang bakasidahan itu nang. Unta itu bila sudah bakasidah itu kada tahu uyuh lagi, ramainya berjalan, bila nyampe uyuh mengantuk sudah bacakan kasidah. Jadi memang bisa bakasidah nih kawa kayak nama iringi unta. Semakin bagus suaranya semakin senang unta. Bahkan ada sampai unta tuh nang akhirnya mati kauyuhan, mati kangalan tuh kada sadar, tiba-tiba aja pastinya lumpuh mati karena sekian jam berjalan tanpa bemandak karena terlalu asiknya kada ingat lagi lawan dirinya. Itu model kelebihan unta. Banyak lagi kelebihan yang lain. Walaupun ada nang negatifnya, ada juga pendendam misalnya tuh. Biasa disakiti orang, dipukuli orang. Tapi nya kada kau melawan bakarut bang. Lalu 5 tahun kemudian, 10 tahun kemudian bertamu pinandu aja nya. Dan dijajak-jajaknya, dibunuhnya orang nang pernah menyakitinya. Unta kada pernah kau melupakan muha nang pernah dilihatnya. Itu siapa nang maulah kayak itu memorinya amun kita mungkin kada pinandu lagi. Karena kadang seminggu aja bertamuan, minggu tadi minggu ini kada pinandu, siapa ikam jam minggu tadi kita tatatai di warung. Ulun nang mana horiakan pian kamu. Kita tak kalah lawan unta.
Nah itu contoh benar aja tadi, cuma kisahnya apa tadi? Allah Ta'ala malajari kita berpikir apa tadi? Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at. Bagaimana langit ditinggikan Allah. Masya Allah, langit sekalinya luar biasa tingginya. Ke atas lagi bilang kada ada habis-habisnya itu. Makinnya orang bayahin ini ya kalau lah sampai matahari aja tuh antara kita antara bumi lawan matahari itu 8 menit perjalanan cahaya. Jadi cahaya, kecepatan cahaya kan lebih cepat, amun suara masih lambat lagi. Itu 8 menit hanya sampai dari matahari ke bumi. Sementara 1 detik perjalanan cahaya itu sekitar 300.000 km per detik. Nah, jadi berapa 8 menit? Nah, pian gak ada bisa menghitung. Bingung. Jadi kali aja tadi sadetiknya 300.000 km. Jadi amunnya sama net 300.000 kali 60 itu sama net kali 8 pulang. Berapa juta kilometer jaraknya tuh. Padahal tuh hanya matahari aja. Matahari itu masih jauh lagi ke situ. Kada ada jauh kehabisan. Kayak apa Allah Ta'ala maulah alam semesta nang demikian luasnya. Nah itu jadi maksudnya melihat ke atas, ingat Allah Ta'ala nang baulah. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Bagaimana Allah menajak gunung, menegakkan gunung-gunung. Dan maka dasar bujur orang wah ini nyar mengetahui bahwa gunung itu dasar bujur itu adalah panahan bumi. Panahan bumi ini model kayak pako jakanya kayak pako di rumah kita tuh, dengan inilah bumi itu tenang jakanya gunung nih kadeda. Nah itu beguyang bumi nih. Nah, makanya jangan tapi dihancur gunung, banyak benar orang bahene menghancur gunung ya kalau lah gasan mau ambil macam-macam ada batunya nang diambil. Ya boleh aja bang, cuma dijaga-jaga lah jangan dihabiskan benar gunung, namanya habis benar gunung napa habar kayaknya kada bepako lagi rumah rubuh. Wa ilal ardi kaifa sutihat, bagaimana bumi didatarakan oleh Allah. Nah, sehingga kita kawa berjalan nyaman, berjalan kawa bulah rumah macam-macam, bulah pahumaan. Fadzakir innama anta mudzakir. Tugas Nabi memberi peringatan. Nah, di sini pulang jadi memang nang kakaknya itu harus diulang-ulang, diingat-ingatakan karena apa Karena manusia ini palupa. Manusia ini pengalumpanan, jadi dibuliki. Jadi makanya kada salah nih kita belajar sifat 20, buat tamat buliki pulang, tamat dibuliki pulang. Inya bahari sudah Allah padahkan, fadzakir innama anta mudzakir, ingat-ingatakan. Hanya saja tugas ikam ini tukang ingat-ingatakan. Nah, artinya bilanya kalumpanan ingatakan pulang, kalumpanan ingatakan pulang. Kayak itulah tugas Nabi. Jadi dibulik-buliki supaya kita mudah-mudahan pahabisannya kita paling kada tarancak ingat, jangan tapi lupa lagi lawan Allah. Nah, kayak itu. Jadi harus ada nang terus ingat-ingatakan. Ini nang rajin diingat-ingatakan mungkin belang lupa aja makinnya kada ingat-ingatakan ya. Kalau jadi jangan sampai muyak aku aja kakar diingat-ingatakan aja, nang diingat-ingatakan aja lupa, apalagi kada ada nama ingatakannya lagi. Jadi terima kasihlah kita lawan orang nang rajin mengingat-ingatakan, nang kada mau muyak mengingat-ingatakan kita. Dan mudah-mudahan nang tukang ingat-ingatakan ini jangan lupa juga. Nya kada ingat lagi ingat-ingatakan apa aja maka kada diingat-ingatakan lagi, aku kada ingat lagi juga. Nah ngalih alhamdulillah luan ta. Jadi cuma ada di ulah Allah tadi itulah orang-orang nang kayak itu kayak Rasulullah tadi ta. Dan kayaknya disambung tugas Nabi itu oleh ulama-ulama. Jadi sebagaimana tugas Nabi terus-menerus mengingat-ingatakan manusia kepada Allah, maka kayak itulah tugas ulama pun mengingat-ingatakan manusia kepada Allah. Tugas Nabi mengingat-ingatakan manusia tentang kehidupan yang akan datang, hari kiamat dan seterusnya. Maka tugas ulama pun mengingat-ingatakan manusia tentang kehidupan yang sebenarnya, yaitu hari kiamat. Fadzakir innama anta mudzakir. Dan dipadahkan Allah di dalam ayat yang lain, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatan karena peringatan itu bermanfaat bagi orang beriman.
Nah, jadi di sini pulang nang jadi kada muyak-muyak tuh ulama-ulama mengingat-ingatakan karena percaya asal orang beriman ada manfaatnya dibulik-buliki diingat-ingatakan. Adapun nang kada ada faedahnya itu orang kafir. Orang kafir kada dapat apa-apa daripada peringatan-peringatan. Nah, cuma biar aja nang penting kita gesan kita orang beriman. Ada lagi di dalam pian rajin membaca surah apa nah? Al-Waqiah. Rajin kalau membaca suratul Waqiah. Surah Sugih. Bagusnya dibaca bahari kalau bisa kumpul itu saban tuntung besubuh. Jadi bagus juga menepian hendak mengamalkan baca suratul Waqiah setiap tuntung sambayang subuh. Ini kalau wiritan guru bisa kumpul bahari ta. Adapun imbah maghrib itu Yasin bang, tambahannya dulu Yasin. Lawan surah Al-Mulk Tabarak itu saban tuntung maghrib, kalau tuntung besubuh Yasin juga pulang lawan surah Al-Waqiah. Nah, itu diantara amalan bisa kumpul. Nah, adapun nang Tabarak tadi itu fadilatnya supaya ya kita mati husnul khatimah, supaya kita kawakaina menjawab pertanyaan mungkar nakir, supaya kita selamat daripada siksa kubur. Nah kata itu supaya kubur kita menjadi satu kebun daripada kebun surga. Kan hendak berataan itu ya kalau lang itu amalannya apa? Amalannya membaca suratul Mulk Tabarakalladzi biyadihil mulku saban malam. Nah, yang kedua, pulang supaya usaha kita lancar, berberkat, berkecukupan, bahkan berkelebihan. Nah, ini kalau dunianya juga nanggasan akhirat itu membaca suratul Waqiah saban tuntung besubuh. Nah, jadi kita ini di dunia nyaman, ngarannya di akhirat kena nyaman. Ya kalau lah bila ma'amalakan itu nah, mudah-mudahan nih kawa ma'amalakan. Nah, di antara isi di dalam suratul Waqiah itu afara'aitum ma tumnun, apakah kalian melihat air mani yang kalian pancarkan? Nah, ini 17 tahun ke atas. Jadi itu memancar itu tadi cuma kisah tadi itu kan kadang-kadang asa seorang nang beulah anak tadi itu bahana bapada lawan anak anak mama nakai ngangal bener mau ulah pian ujar tapaluh leer ujar kayak itu parasa abah kayak itu juga manggah nakai abah ya. Ujar Allah, nah afara'aitum ma tumnun, apakah kalian perhatikan air mani yang memancar itu? Antum takhluqunahu, apakah kalian yang menciptakannya? Ayo napa bahannya baulah air mani tah? Kada tahu dari bahan makanan yang kita makan dah. Maka lain-lain makanan manusia, ada nang makan nasi, ada nang makan roti, ada nang makan sagu, macam-macam. Cuma sama aja, ada nang katuju iwak, ada nang lawan daging, ada nang lawan hintalo, macam-macamnya. Ya tuh sama aja, kawa aja Allah merubah jadi mani. Amun kita kada mengerti kayak apa caranya. Jadi supaya kita mengaku itu walau memang diciptakan daripada mani, tetapi maninya sendiri Allah nang menciptakan. Afara'aitum ma tumnun antum takhluqunahu am nahnul khaliqun, apakah kalian yang menciptakan air mani itu atau kami yang menciptakan? Namun jika menciptakan kisahkan kayak apa proses pembuatannya, kada tahu Allah nang tahu. Nah sabuteng tah. Kaina ada pulang di ayat berikutnya tah. Afara'aitum ma tahrusun antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Coba perhatikan pulang. Nah, ini sekarang kita bakabun atau bahuma atau bertanam kambang macam-macam. Coba perhatikan ujar Allah ketika kamu menanam biji di andak sebuah biji itu. Lalu kayaknya tiba-tiba aja esok hari keluar belaluan balatis ngarannya keluar napangarnya betunas. Ada daunnya, ada akarnya. Kayak apa kita mau ulah daripada biji itu tadi supaya berubah jadi akar, berubah jadi daun, berubah jadi batang. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un, apakah kalian yang menumbuhkan atau kami? Jawabannya Allah yang menumbuhkan. Jadi mulai kita menaradak di kalambu
Sampai mana radak di pahumaan, ini Allah Ta'ala aja nang menciptakan. Ya kalau lahan, paham mana radak di kalambu, tadi tuh lah, banyak nang bingung pemulaannya tadi. Itu kisah apa ra'aitum matumnun tadi tah, bahuma juga ngarannya di situ tah. Nisa'ukum harsul lakum, ya kalau lah di dalam Quran ya tah, perempuan kamu, istri-istri kalian itu adalah pahumaan kalian. Kayak itu. Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum. Nah kayak itu. Datangilah pahumaan itu dari mana hendak. Jadi bisa datang mulai di muka, bisa mulai di belakang, boleh aja. Anna syi'tum. Nya ada orang Yahudi, ada boleh ujar Yahudi mendatangi bini itu mulai di belakang. Kayaknya matanya juling. Ujar orang Yahudi. Lalu turun ayat itu kada apa-apa ujar Allah Ta'ala asal di tempat nang sudah ditentuakan juga, maksudnya kada boleh salah sasaran kayak kata. Asal sasarannya di situ hendak mulai di muka, di belakang, ke samping kiri, samping kanan, asal tujuannya satu di situ aja tuh kada boleh kata lain. Nah itu boleh. Sampai ke situ tuh pelajaran di dalam Al-Qur'an lah. Itu dengan rinci kayak itu Allah melajarkan. Kayak pahumaan kan ada isian pahumaan di sini, hendak datang turun jalan sini, hendak jalan Subalah mengeliling, kebetulan di situ ada warung, ke warung dulu jalan situ dah. Pahumaan ku juga hendak datang di mana-mana kah. Cuma tadi kisahnya nang menumbuhakan Allah. Afara'aitum di dalam ayat nang lain lagi masih di dalam suratul Waqiah, afara'aitumul ma'alladzi tashrabun. Apakah kalian tiada memperhatikan air yang kalian minum? Nah, kita minum banyak jatuh supaya ingat lawan Allah. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Apakah kalian yang menurunkannya daripada langit, daripada awan, ataukah kami yang menurunkannya? Kan kayak apa itu? Hujan dah. Mulai dari banyu laut, asalnya banyu laut bilanya hari panas tuh lalu menguap, masinnya tuh tak tinggal, uyahnya tuh tak tinggal di laut, kada mau umpat naik. Jadi nang naik ke langit itu dari banyu laut itu kada tak umpat masin, nang hambar nang naik, lalu bakumpul, lalu kayaknya ditiup oleh angin ke tempat di mana Allah menghendaki diturunkan, kan kayak itu kisahnya kan. Jadi siapa nang kau menurunkan itu? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Aku aja dari sumur, air banyu di sumur tuh asalnya datang banyu hujan juga. Coba amunnya kada ada hujan 2 tahun, apa kabar sumur? Kering. Berarti sumur itu banyu datang di langit juga, nang di sungai kah, nang di mana kah, nang di PDAM kah, sama aja. Berataan itu Allah nang menurunkan dari langit. Bahkan disebutkan di langit tuh ada lautnya di situ tah. Karena itu malaikat kena nang menakarakan siapa eta. Walhasil bila kita nginum banyu ingat Allah ni nang maulah banyu, Allah nang menurunkan banyu. Jakanya ujar Allah, kalau aku hendak maulah jadi masin kada kawai kam nginum. Cuma sing haja tadi Allah memisah. Mapian wai ningali benar orang tuh ada sudah perusahaan misalnya di Jeddah itu ada perusahaan gasan orang memisah uyah daripada banyu laut supaya kawa dipakai. Cuma kadang nang sanyaman banyu ulahan Allah Ta'ala juga biayanya larang benar. Jadi ada disuling ngarannya banyu laut menyepian ke Jeddah itu kelihatan tuh di pinggir laut tuh ada pina kayak napakah itu tong-tong menggenal-genal tuh, itu kisahnya menguling banyu laut supaya kawa dikonsumsi, kawa dipakai. Ada Allah Ta'ala tadi cuma dengan panas matahari benar aja lalu naik, lalu dikumpulkan, lalu di anginnya Allah Ta'ala juga nang memerintah tiup ke situ, lalu di situ turunakan. Walaupun tadi gugurnya ke banyu, ke tanah, karena diserap, lalu kawalah diambil di sungai, kawa diambil di sumur. Afara'aitumun naral lati turun. Apakah kalian memperhatikan api yang kalian nyalakan? Sampai wayah ini masih aja kita lagi tak pakai api, walaupun sebahagian sudah pakai listrik. Cuma kita masih memakai api. Kalau inya memakai kayu, ujar Allah, antum ansya'tum syajarataha am nahnul munsyi'un. Siapa yang menciptakan kayu?
nang di dalamnya itu tersimpan api. Jadi ini keajaiban Allah Ta'ala pulang nih baulah. Api itu disimpan oleh Allah di dalam kayu. Jadi kayu itu di dalamnya api, cuma kada kelihatan. Karena bilanya sudah dipancing, dinyalakan ujungnya, keluaranlah berubahlah itu kayu menjadi api. Sekalinya kayu itu adalah kumpulan daripada api lawan abu. Nah ya kalau jadi kena tersisa api, sisanya nang tinggal habu, bener aja. Cuma kita kada kawal lagi membulikakan api lawan habu, kumpulakan supaya berubah jadi kayu pulang, kada kawal lagi. Allah Ta'ala nang kuasa. Kayak itu juga kena, oh sekarang kami kada memakai kayu lagi aja, kita memakai gas LPG. Wayne gas LPG itu model kayak banyu, biar sabujurannya entah, cuma isinya napa api. Nah itu di dalam bumi andaknya. Asalnya dari apa? Dari kayu juga. Nang jadi batu bara, nang jadi kan dari kayu juga nih, atau dari binatang ya makanannya tumbuh-tumbuhan juga pulang dah. Jadi sebujurnya itulah tadata. Walau kelihatannya kita memakai minyak gas, kita memakai gas LPG, kita memakai batu bara, apapun sebujurnya itu daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, asal usulnya bahari daripada kayu. Cuma bentuknya aja berubah wainana. Cuma pertanyaan sederhananya tadi kayak apa beulah kayu? Kada nang bisanya maulah kayu atau kayak apa? Allah Ta'ala nang maulah maksudnya supaya kita ingat pulang lawan Allah. Sambil bermasak ingat lawan Allah. Ya kalau lah nang dimasak ulahan Allah, apinya ulahan Allah, nyamannya nah. Itu berzikir aja tuh gawian kita jadinya tah. Wa fil ardi, di dalam ayat yang lain lagi lah. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Di bumi ini terlalu banyak ayat-ayat Allah, tanda-tanda wujudnya Allah, tanda-tanda kudratnya Allah. Lil muqinin, bagi orang nang yakin, orang nang kuat imannya. Napa aja tadi, kamana aja malihat, kamana aja cangang, dalil yang merupakan kepada Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kalian, apa kalian tiada melihat? Jadi sambil melihat, sambil kita perhatikan di awak kita, ingat lawan Allah Ta'ala. Cabut bulu katiak itulah. Cabut bulu katiak. Takuringis cabut. Habis dicabut tuh lawan akar-akarnya. Ya kalau lah sampai ke akar-akarnya dicabut tuh. Ya tuh kayaknya beberapa bulan, kada sebulan nah kalau lah. Beberapa hari kemudian tumbuh pulang. Napa pelajarannya di situ nah? Ujar Allah Ta'ala, ikamun hendak melihat kekuasaanku, cabut dah sampai ke akar-akarnya. Aku tumbuhakan pulang tanpa harus bingung aku mencari paungnya di mana. Nah kayak itu. Ayo kita amun kita bertanam benih dicabuti orang, tapaksa kita mencari bibit bahasa ya Allah menaradak pulang. Allah Ta'ala kada biar Allah cabut kita habisakan. Kaina ku tumbuhakan pulang tanpa harus mencari bibit. Itu arti innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala maha kuasa. Itu contoh sederhananya aja tuh amun kita hendak melihat nang kayak itu. Allah Ta'ala, dan ujar Allah Ta'ala, aku membatasi tumbuhnya itu sesuai dengan keperluan. Misalnya aja kaning kita cabuti aja sampai habis, atau dirarap lah biasa sudahlah. Nah itu karena ditumbuhakan Allah sebatas nang kita rarap dulu kada mau kepanjangan. Bilanya sampai batasnya pemandak. Itu ajaibnya dah. Tetapi kalau rambut kepala itu biar dipotong digundul karena tumbuh terus berpanjang. Jadi ada yang memang harus panjang, ada yang memang berbatas, dan itu kada mau tak salah. Ada yang lurus, ada yang harus kariting. Allah Ta'ala nang kuasa itu keajaiban daripada Allah Subhanahu wa taala. Amunnya kita memperhatikan kuku dihiris tumbuh pulang, kuku dihiris tumbuh pulang. Kayak itu Allah baulah, tapi gigi kada mau tumbuh taruh sampai batasnya temandak. Ajaib kayak itu Allah Ta'ala aja tuh perhatikan kayak itu. Banyak benar kekuasaan Allah. Pian makan bela kita makan enggak.
Allah Ta'ala maulahkan di dalam paparutan kita ini kan kada ada penghancurnya. Jadi diulahkan Allah gigi. Dahulu kita ya Allah gesan mahancur tadi di muntung kita tuh gigi. Lalu dihancur dahulu di muntung karena supaya tinggal mencerna aja lagi di dalam parut. Di antara keajaiban pian ulun perhatiakan enggak itu lah. Allah Ta'ala itu maulah muntung kita tah waktu makan itu nang bergerak itu nang di bawah. Nang di atas tuh ranai gigi kita dah muntung kita dah itu nang bergerak tuh nang di bawah. Nah kayak itu makan tuh kada nang kayak ini kada pian biasa lah perhatiakan muntung orang makan dah mesti nang bergerak tuh di bawah nang atas tuh ranai benar kada ada bergerak. Nah kayak itu seakan-akan pian aku jar Allah Ta'ala itu amun ikam tuh memirik makanan mahancur tuh ada ngarannya cubik ada ngarannya kukulak. Itu nang bergerak itu kan nang di atas atau ada langsung ada halo ya kalau itu nang mesti nang di atas kada kawat dibalik coba cubiknya ke atas gitu ulaknya tak tambur tetapi Allah baulah muntung kita tuh berbalik kayak itu nang beranai di atas nang bergerak di bawah ujar Allah coba ikam ulah alat berbalik kayak aku amun ikam harat padahal makan berapa kali kita sehari cuma kada memperhatikan ya Allah nang kuasa ya Allah pian aja nang kawa baulah alat nang kayak ini bahkan pulang di bawah ilat kita tuh itu ada lubang di situ nang mengeluarkan air liur itu gasan mencukupi karena bedanya pina karing kasat ini tadi kada tapi anu itu keluar banyu liur itu tanpa ada alat kerannya kada ada pengatur berapa banyaknya kada ada itu menyesuaikan aja nya saapa parlo keluarlah banyu liur tadi gasan model kayak kita memirik kacang gasan baulah pacal jo ya kalau banu tambahi banyu asaka anuan tambahi banyu ada ini langsung kada sarana kita anu banyak mamah taros kan belanu tagok aja paling-paling kalajuan sangka di rakungan hanyar minum. Subhanallah kayak itu Allah Ta'ala itu arti wafi ampusikum afala tubsirun. Wa min ayatihi lagi nalah di antaranya saling banyakkan di Quran itu nang kayak itu tadi Allah Ta'ala menyuruh kita memperhatikan bahwa napa aja dalil wujudnya Allah tadi kayak itu kisahnya nih judulnya nih. Di antaranya lagi wa min ayatihi di antara tanda-tanda kekuasaan Allah di antara tanda-tanda wujudnya Allah annaka taral arda khasyi'atan engkau melihat bumi itu tenang ranai bumi nih terutama di musim kemarau ranai tanah cuma kemudian napa fa idza anzalna 'alaihal ma maka apabila kami turunkan atasnya air lalu tiba-tiba aja turun hujan ihtazzat lalu bergerak tanah. Cuman yang menjadi perhatiakan tanah itu bergerak bilanya hujan tuh. Artinya apa? Begenal. Lalu warabat dan tumbuh. Imbahnya tumbuh napa? Membesar. Lalu tumbuhlah di situ tumbuh-tumbuhan. Innalladzi ahyaha sesungguhnya yang bisa menghidupkan tanah nang mati tadi lalu tumbuh rumput-rumput dan lain-lain la muhyil mauta dialah yang akan menghidupkan kembali orang-orang nang mati. Ini tambahan jadi selain kayak ini selain daripada kita disuruh berpikir tentang wujudnya Allah melihat bumi ini kayaknya kita pun disuruh banyak mengingatkan kayaknya hari akhirat. Jadi asalnya tanah tadi mati, kada ada rumput-rumput di musim kemarau. Hari hujan, imbanya hujan tuh bergeraklah tanah tadi. Lalu kada lawas tumbuhlah rumput-rumput. Nah, nang pertama pelajarannya apa nang kita ambil bahwasanya Allah Maha Kuasa. Di sini nampak wujudnya Allah nang kawa menghidupakan bumi nang asalnya mati. Tetapi pelajaran nang kedua kayak itulah kainan di hari kiamat. Kita nih barataan kaina matian, barataan masuk ke dalam kubur. Tetapi kaina apabila Israel kadanya Israel bang, Israfil meniup terompet nang ketiga kali. Ditiupnya terompet nang ketiga kali, maka turun hujan. Imbahnya turun hujan itu, maka ada ujung tulang sulbi kita, ujung tulang belakang kita itu nang tersisa, nang kada hancur itu karena dikanai oleh banyu hujan dada, maka tiba-tiba aja kembali seperti penciptaan nang pertama, berubah jadi segumpal darah, segumpal daging tadi, lalu berbentuk kayak kita masing-masing.
Lalu masuklah roh ke dalam tubuh masing-masing, maka keluaranlah dari dalam kubur model persis kayak bumi nang mati tadi, lalu hari hujan, lalu tumbuhlah rumput-rumput keluaran hijau kembali, kayak itulah kayak manusia di padang mahsyar. Jadi maksudnya apa? Menyatakan itu nita tambahan pulang kayak inilah, karena Allah gampangnya Allah menghidupakan bumi nang asalnya mati. Sekarang dengan sekali hujan aja sudah tumbuhan, kayak itulah karena orang-orang nang mati dihidupakan Allah kembali untuk mempertanggungjawabkan hasil perbuatannya. Wa fil ardi qita'um mutajawirat. Di bumi ini ada kebun-kebun nang saling berdekatan. Wa jannatin min a'nab, kemudian di situ ada kebun anggur, ada wazar'un wa nakhil, kemudian ada tanaman macam-macam. Kebun kita nih macam-macam, ada kebun anggur, ada kebun apel, kalau di anu kita nih ada kebun kastila, ada kebun papaya, sama ada nangka, ada tiwadak, ya kalau lah macam-macam, ada kebun nyior. Sinwanun wa ghairu sinwan yusqa bima'in wahid. Seluruh kebun-kebun itu ujar Allah disiram dengan air yang satu. Napa tadi? Banyu hujan. Banyu hujan itu berwarna kada? Jawabannya kada ada warnanya, bening. Banyu hujan itu berbau kada? Kada ada baunya. Banyu hujan itu berasa kada ada, itu nangaran netral, bujur-bujur, kada ada baunya, kada ada warnanya, kada ada rasanya, sama berataan. Lalu disiram, lalu tiba-tiba nang mana bakambang keluar kambangnya, nang mana berbuah keluar buahnya. Kambangnya lain-lain warnanya, lain-lain bentuknya, lain-lain baunya, padahal banyunya kada bawarna, kada babau, kada rasa. Buah-buahan kaina lain-lain pulang, bahkan buah nang pohon nang sama aja tah, nang sejenis tah, rasanya belain-lain. Ada sama aja limau, cuma ada limau masam, ada limau manis, ada limau kuit, ada limau nipis, macam-macam. Lain-lain rasanya, pisang aja saling banyakkan rasanya. Pisang mahole, pisang manurun umanya. Walhasil nampak Allah Ta'ala kekuasaannya. Kakak itu tadi tuh dalil wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusqa bima'in wahid, kami siram dengan air yang satu. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, dan kami lebihkan sebahagian daripada sebahagiannya pada rasanya. Inna fi dzalika la ayatin liqaumi yaqilun, sesungguhnya pada semua itu adalah tanda-tanda bagi kaum yang berakal. Ada lagi ayat Quran lah biasa dibaca akan orang bilanya acara perkawinan. Nah itu biasa dibaca ayatnya kayak ini. Wa min ayatihi, di antara tanda-tandanya wujudnya Allah, kudratnya Allah, ilmunya Allah dan lain-lain. An khalaqalakum min anfusikum azwaja. Allah menciptakan dari jenis kalian itu pasangan. Nah jadi sekarang kita nih lalakian lawan bibinian, kada sama. Nah diulah Allah kada nang lalakian aja baratan atau bibinian aja baratan. Diulah Allah manusia itu dua jenis. Ini nang normalnya atau walaupun kena ada jenis ketiga mahala ngaran tah. Ya cuma ini nang umumnya aja nah. Nang umumnya diulah Allah bibinian, diulah Allah lalakian. Nah kayak itu. Gunanya apa? Litas kuno ilaiha. Nah ini supaya kalian merasa tenang kepadanya. Jadi diulah Allah perasaan yang tadi bilanya kena sudah kawin. Nah nang bini merasa tenang dekat lawan nang laki. Nang laki merasa tenang dekat lawan nang bini. Nah, sebelumnya itu ada rasa gelisah lagi kayak tata. Nah, jadi ini diulah Allah Ta'ala itu supaya disyukuri maksudnya pulang. Nah cuma ini Allah nang kuasa baulah lalakian, baulah bibinian pasangan. Nah jadi maksudnya nih amun nang sudah balaki tadi melihat laki, ingat lawan Allah nih kekuasaan Allah, diulah nih pasangan kok, kemudian ini gasan ketenangan kok. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah.
Lalu dijadiakan Allah pulang. Nah ini selain sebagai pasangan tadi rarasukannya, nah ya kayak sandal kiri kanan pasangannya, ditambah Allah ada di situ rasa, ngarannya mawaddatan warahmah. Mawaddah itu saling cinta mencintai. Jadi cinta itu mahabbah apabila saling bersambut. Nah, nang ini cinta lawan nang ini cinta lawan nang ini, saling berbalas disebut dengan mawaddah. Jadi mawaddah itu adalah cinta berasal dari kedua belah pihak. Nah itu dijadikan antaranya lalakian lawan bibinian tadi diulah mawaddah. Jadi ketika ada rasa cinta tadi kepada laki nang oleh nang bini cinta lawan nang laki cinta lawan nang bini, ini mawaddah karena ini ulahan Allah. Ingat tak? Jadi dari situ aja itu jakanya kadada Allah tuh kadada mawaddah itu kadada. Bahkan mungkin warahmah ya, ditambahi pulang kasih sayang. Nah, kasih sayang ini mungkin itu ketika sudah mulai menipis cinta ini, karena cinta nang itu mawaddah itu lebih banyak kepada ketertarikan fisik. Nah, tetapi ketika sudah tuha, nah itu mawaddahnya mungkin sudah mulai berkurang, itu berganti warahmah. Rahmah itu kasih sayang, maras. Nah kayak itu. Jadi ada nang anom nang masih menggebu-gebu, nah itu mawaddah ngaranna tah. Cuma tetap aja kadang nang imbahnya tuha lalu dibuang, nang laki membuang nang bini membuang nang laki, kada itu Allah Ta'ala malah jari kita walau tuha sama tuha itu masih ada lagi tersisa ngarannya rahmah, kasih sayang. Jadi jangan ada saling bermusuhan, saling kebencian. Bilanya ada nang lain daripada itu syaitan bener aja. Itu nang hendak memecah belah, nang saling besesarikan, bakalahian sampai ka tuha pina kada ampih bemamay-mamayan. Itu bukan daripada pelajaran Allah Ta'ala. Allah malajari pertama litaskunu ilaiha, kemudian nang kedua waja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Bilanya nang tahwal macam-macam ingatakan ini dari syaitan bener aja nih, buangi eta. Ingatakan ini daripada Allah. Memang kadang-kadang tuh nangaran berbeda, ada terjadi perselisihan, sabar, saling memaafkan. Biasa kayak itu tak? Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sungguh pada semua itu adalah tanda-tanda bagi orang yang berpikir. Jadi terlalu banyaknya di dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala malajari kayak itu. Kisahnya adalah di dalam Al-Qur'an itu Allah Ta'ala itu saling banyakan tadi ketika mulai turun Al-Qur'an itu Allah malajari kita untuk memperhatikan alam sekitar kita dan hubungkanlah alam di sekitar kita ini dengan Allah nang tukang ulah. Inilah jalan untuk menambah-nambah iman kita. Nah kita boleh ke bacaan. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artinya Allah Ta'ala jua yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, patut bagi mukmin orang yang beriman, mu'taqid orang yang meyakini. Nah panang diyakini yaitu Allah ada tadi. Nah bagi orang yang meyakini Allah Ta'ala ada, maka sepatutnya sebaiknya bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Melihat napa aja ingatakan lawan Allah. Jadi walaupun kayaknya kita nih bahno lupa pulang kada ingat, nah perlu diingat-ingatakan, perlu saling mengingat-ingatakan. Jadi terutama kita nelah, nah ini satu pelajaran juga pulang, jadi supaya ilmu ini kadagasan kita aja, tetapi karena ilmu ini bermanfaat pulang gasan nang lain. Sebagai contoh misalnya aja lah, karena apabila kita misal lawan anak, lawan barang aja kawan, lawan kamanakan, lawan cucu kayak itu, nah itu bila melihat napa supaya kita nang bisa mengingat-ingatakan ulahan Allah. Jika misalnya ada kupu-kupu, misalnya tadi itu tarabang, coba lihat nak itu nak kupu-kupu itu ulahan Allah.
Nah kayak itu, jadi paling kada ingat lihat macam-macam balangnya, macam-macam warnanya kayak itu. Atau walau melihat di TV sama sekali sekadar di TV aja melihat binatang-binatang. Nah itu ngarannya nakai jerapah, nang ini ngarannya zebra, nang ini ngarannya kanguru, barataan ulahan Allah. Nah kayak itu biasa akan itu menghubungkan lawan Allah nang tukang ulah supaya sama-sama kena ingat. Jangan sampai kita ini bila inya melihat makhluk, ingat makhluk juga. Jangan sampai itu. Melihat makhluk, ingat dunia. Jangan sampai itu. Dan supaya napa aja kena nang kita lihat, napa aja nang kita saksikan, banyak hati kita kepada Allah. Dan ini nang bujur. Di situ ujar sahabat-sahabat tuh perbedaan di zaman jahiliyah lawan sesudah kedatangan Rasulullah. Napa bedanya zaman jahiliyah tah lawan sesudah datang Rasulullah? Kalau zaman jahiliyah tadi melihat dunia, melihat makhluk sekadar sampai di makhluk. Tetapi ketika sudah datang Rasulullah, melihat makhluk ini membawa hati kami ingat lawan Allah. Napa aja nang kami lihat itu akan membawa hati kami ingat lawan Allah. Itu nang dididik oleh Rasulullah kepada sahabat-sahabat. Dan kayak itu sebenarnya nang dahulu-dahulu nih ulama-ulama, guru-guru mendidik murid-muridnya. Jadi jika bahasa kita inilah perbedaan sebelum kami mengaji lawan sesudah mengaji. Dan lagi belum mengaji, melihat pahumaan, melihat banih menguning itu nang kaganangan duit. No melihat kuning sudah banih, napa nang laki ujar nang laki paliat ikam umanya, paliat kok duit cagar bagalang aku. Ujar nang laki paliat kok umanya sapida motor. Nah inya nang laki hendak sabida motor, nang bini hendak galang. Kayak itu aja. Padahal amunnya sudah sama mengaji tadi tahu afara'aitum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Mulai banih tadi ditanam nang menumbuhakan tuh Allah. Lalu nang sampai membuahkan pulang siapa nang kawa membuahkan beberapa tangkai, setiap tangkai beberapa biji, asalnya sabiji aja tadi tuh menjadi ratusan biji. Dan siapa nang kawa menumbuhakan maulah kayak itu jawabannya Allah. Pamulaan benar banih itu pian cagat kayak itu na buahnya tah cagat. Kenapa maka cagat kayak itu? Karena puang, kosong, kapang aja bahasa kita tah. Banih itu kayak itu kan berisi, tapi kayaknya perlahan-lahan tunduk. Napa artinya? Berarti makin bebarat aja, berarti di dalamnya makin berisi. Napa satu pelajaran di situ tuh? Allah baulah banih itu badahulu kulitnya maisi ibadudi. Ngalih biar namun baulah katupat, baulah pais, isi ibadudi itu ngalih benar itu ya kalau lah ngalih itu. Kan padahal kada ada belubang amun katupat memang ada luangnya ya Allah kawa ditarik. Ada baning itu di mana luangnya? Kayak apa isi pakai suntikan kada kawa juga. Nah itu tandanya Allah kekuasaan Allah aja jadi makin betul. Ini sudah mulai berisi sedikit, makin lawas makin hibak isinya makin hibak. Nah lalu nang mantuk hijau tadi mulai berubah kuning. Kayak apa merubah itu tanpa beisian pilok. Namun kita mungkin tempat sepilok kalau lecet dicampur ini Allah kata Allah kada untuk memberitahu kita bahwa ini sudah masak nang di dalam kawa sudah diputik. Kayak itu ternyata Allah pemberitahuannya itu macam-macam. Allah memberitahu bahwa ini sudah kawa dimakan, kawa diputik, sudah ada warnanya nang dirubah Allah seperti banih mantuk hijau jadi kuning. Ada nang napa yo kadang-kadang ada nang baunya dicium terasa harum sudah itu misal kayak durian ya kalau lah kada berubah pang warnanya kayak itu aja cuma dicium ini harum sudah berarti masak di dalamnya. Ada juga nang dipicik dola talamah sudah maksudnya karas berarti masih mantah, bilanya sudah lunyot berarti masak. Napa itu ya macam-macam sawo ya kalau lah sawo bilanya final lunyot masak sudah. Dan itu tadi kekuasaan Allah maksudnya supaya kita kakak itulah ingat lawan Allah Ta'ala bila melihat segala sesuatu maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Dan bilanya nang kakak ini lalu sama-sama di rumah kita nih sarumahan nang laki, nang bini, nang anak-anak sudah mulai banyak ingat lawan Allah saling ingat mengingatkan. Dan maka ini adalah awal, ini adalah dasar daripada kekuatan iman kita kepada Allah. Karena bilanya sudah mulai iman tertanam, insya Allah karena nangaran takwa itu akan menyusul. Jadi iman inilah dahulu nang kita kuatakan daripada iman inilah dasar untuk membangun bangunan takwa.
Nah, jadi kayaknya itu nang rumah tangga kita hendak menjadi nang bertakwa kepada Allah tadi itu nang laki takwa, nang bini takwa, nang anak-anak takwa, itu bermula daripada iman. Salah satu nang bagian penting daripada iman yaitu kita menyadari bahwa Allah Ta'ala ada sebagai Tuhan kita. Nah, insyaallah karena masih banyak lagi pelajaran, karena hari ini hanya pelajaran pertama daripada sifat-sifat Allah, masih banyak lagi pelajaran-pelajaran yang lain. Mudah-mudahan kita terus diberi oleh Allah taufik dan hidayah kawa kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita terus diberikannya ilmu yang bermanfaat, ditolongnya dengan taufik hidayahnya kawa kita mengamalkan insyaallah.